Mba'éichapa, mba'etekópa? Oĩ porãite mbo'ehára. Ko ára porãitépe ame'ẽ che maitei ko'ápe táva motenondehárape, karai intendente municipal, ápe karai mbo'ehára, kuñakarai mbo'ehára, katupyry poravopyre, avei pépe jareko ñane irũ pe aty peteĩhápe guare, mbo'ehára guarani osẽvape ápe táva primero de marzo-pe. Ápe mbo'ehára pyahukuérape ha temimbo'épe omohu'ã mbo'esyry kuaa'ypy, curso básico, oĩ avei peteĩ pe mbo'ekuaahára licenciado, Chemoirũva ko árape, mbo'ehára Nelson Zacarías Ortiz, pytyvõhára guasu Ateneo-pe ha upekuévo avei oisãmbyhýva Ateneo rembiapo Lambaré ha Ñembýpe, hembireko mbo'ehára Miriam Acosta Ortiz, omotenondéva Ateneo rembiapo táva Itápe, mbo'ehára Sabina Núñez de Galeano ha'e che rembireko ha upekuévo avei sãmbyhyhára J. Augusto Saldívar-pe, mbo'ehára Selva Acosta, Ateneo omotenondehára táva Paraguaýpe, ha avei mbo'ehára Magdalena Valiente, ha'e omotenonde Ateneo rembiapo Isla Pukúpe. Opa avetévape, kuñakarai karaikuéra ñandeatýva guive. Ko árape ha'ehaguéicha peẽme iporãitéva, ñaime ko'ápe ha oñondivepa, ñamboaje ko aty guasu jahechávo ko'ápe ñane irũnguéra omohu'ã imbo'esyry. Che ajeurese mbo'ehára pyahukuéra ha temimbo'e omohu'ã mbo'esyry kuaaypýpe g̃uarã peteĩ jepopete hatã porã. Ha avei peteĩ jehechakuaa ko'ápe táva motenondehárape, mbo'ehára Rubén omombe'u heta tapichápe oipytyvõha ha pe mba'e tuichavéva oipytyvõ tekombo'e rupive. Vy'apavẽ ndéve avei peteĩ jepopetemi. Ápe mbo'eharakuéra oĩva, oĩ peteĩ aty tuichavévape he'i haguéicha mbo'ehára Rubén, ha'ekuéra oĩ 750, 2019-pe omohu'ãva. Paraguái tuichakue javeve. Kuehe ka'aru roimékuri ko'ápe mbo'ehára Magdalena Valiente ndive Isla Pukúpe, upéi rohasa ka'aru pytũ Ypakaraípe, oikóma koichagua aty Emboscada, Arroyo Estero, Aregua, Capiatá, San Lorenzo, Paraguaýpe, Ñemby, Lambaré, heta hendápema oiko. Ha péa oho heseve hi'aréta gueteri hína, Paraguái tuichakue javeve, sa távape Ateneo omba'apo, péa he'ise 100 regionales. Ha oĩháicha ko'ápe tapicha oñemoarandúva ha ojapóva ko koichagua aty, avei jaguerekóta ko'ã tembiapo Concepción, Amambay, Kuarahyresẽ oty Alto Paraná, Yvy oty Itapúa, Misiones Ñe'ẽmbuku, ha pe kuarahyreike oty Boquerón meve ojepyso Ateneo rembiapo. Ha ág̃a oĩ 750 2019-pe ha Ateneo-gui osẽmava, pe oñepyrũ hague guive hembiapo, Ateneo ombotýkuri mbohapypa irundy ary, 34 años, ha pe hekove pukukuépe ko'ag̃aite peve pende reheve 26.500 mbo'ehára jaguereko Paraguái tuichakue javeve. Ha oĩ ápe gueraha pe kuatia'atã pe mbo'esyry peteĩha, curso básico. Ha umía rehegua, ha'ekuéra ko 2019-pe oĩ 3000 mitãrusu mitãkuña omohu'ãva. Heta hikuái. Ha ñambyatypaitétaramo 100.000 rasami oĩ oguerekóva pe kuatia'atã ko Paraguái tuichakue javeve. Ha ápe jaguereko peteĩ mbo'ekuaahára, peteĩ licenciado, ha'e oĩ peteĩ aty tuichávape, 8000 rasami oĩ hikuái umi omohu'ãmava Ateneo-pe pe licenciatura en Lengua Guarani. Ha ikatu hag̃uáichante opavave pehechakuaa mba'éicha okakuaa pe guarani. Ha'évo peẽme 26.000, 100.000, ha ha'e ha'e jeýta peẽme heta ijapytepekuéra mitãrusu, mitãkuña, ha pe voi peẽ pehechakuaa péva. Ha péva ohechauka ñandéve pe ára pyahu ohupytyha mbeguekatu ohóvo pe ñane ñe'ẽ guaraníme. Heta ohasa asy rire ko'ág̃a jahechakuaa pe ára pyahu oguataháre mbeguekatu oho hína ko ñane ñe'ẽ. Pépe oĩ hína tapicha ombo'éva, tapicha omyasẽiva pe ñane ñe'ẽ heta hendáicha, ko ñane retãme ha ambue tetãme. Ápe oñembo'eháicha, oñembo'e Argentina, Brasil, oñembo'e Bolivia-pe, Estados Unidos, España, Francia, Alemania-pe, Suiza, Italia-pe, oñembo'e guarani. Ha umíva umi tetãmegua ohecharamo ha omomba'eguasu pe ñane ñe'ẽ. Ha péape mba'e Tekotevẽ avei ñande ápe ára ha ára ñamombareteve. Ápe che aguerohoryvéva ko'ápe ko táva primero de marzo-pe mbo'ehára omombe'u haguéicha hetáma oĩ ohasáva kue ko'árupi oñemoarandúva ha omba'apóva ha pe omba'apohápe ohayhukáva pe ñane ñe'ẽ. Angete oiko mandu'a irundy mandu'a ogueru ñande Ministerio de Educación y Ciencias ko 2019-pe g̃uarã, péicha mbo'esyry ñemohu'ã oĩ jave. Ha peteĩvape Juan Pío Prieto, peteĩ karai Pilar-pe guare, imboriahúva pe mitã'i mitãrusununga jave ohupyty chupe ko'ápe Acosta Ñu ñorãirõ. Ha upéi oho va'ekue Paraguaýpe oñemoarandu, oiko chugui tekomo'ãhára, abogado, oiko jepe chugui decano de la Facultad de Derecho y Ciencias Sociales Universidad Nacional Asunción-pe. Pévante ohechauka ñandéve mba'éichapa heta jey oĩ ñande apytépe he'íva che chemboriahu, chéngo aju mombyry, aiko mombyry, ha ndikatumo'ãi ajapo mba'eve guasu. Ha pévape mitãrusu ohechauka ñandéve mba'éichapa jepe momombyrýgui ou ha imboriahu. Ha'e okakuaa osẽ tenonde gotyo ha pe héra opyta mandu'arãme, hembiapo porãitáre. Péicharamo upéva peteĩ techapyrã opavavévape g̃uarã. Ha mokõiháme oĩ pe mandu'a, angetete ahasa upérupi. Ha ahasávo katuetei ndikatúi anohẽ peteĩ ta'anga ha ndikatúi ahasa rei pe Acosta Ñúre. Che aipotánte penemandu'a. Namombyryiete ko'águi hína ko'ã primero de marzo umi ahupytypa jepe upérõ. Péicha peteĩ pyhareve, el 16 de agosto de 1869, 20.000 brasileños ou omongora Acosta Ñu. Ha irundy su 4000 mitã oĩkuri upépe. Ha oñepyrũ pe ñorairõ ha sapy'aitérõ g̃uarã oñepyrũma ojuka umi mitã heta oĩ omano vaíva, oñeñakã'o va'ekue, ojejapíva, ojehasáva hi'arikuéra kavaju ári. Ha umi mitã pépe oñorairõva oñe'ẽ guaraníme. Huvichakuéra oñe'ẽ guaraníme. Umi mitã ndaje hasẽ soro, osapukái, ojerure pytyvõ guaraníme. Ha umi ojeitýva hi'arikuéra nde'íri aichejáranga, ojuka umi mitãme. Isykuéra ndaje oĩ pe ijerérente ha ndikatúi osẽ oikuaágui osẽramo ojejukataha avei. Ha péicha ohasa Ojejukapa umi mitã ha pe ka'aru oñemyendy tata ha okái Acosta Ñu. Mokõi su, 2000 mitã'i omano upépe. Posa, quinientos oje'e o osẽ hague ha oho López rapykuéri. Ha Posa, quinientos opyta brasileño poguýpe. Prisionero de guerra mitã'i. Mitã'i prisionero de guerra. Upévante aipota opavavete ñanemandu'a pe ha'e jepi che opavavévape pe kuatia'atã jagueraháva he'íva ñañemoarandu hague guaraníme ogueraha umi ami tembiasa ipype. Ha pemañávo pe ani pehecha peteĩ kuatia reínte, pehecha ipype pe guarani rembiasa. Ha oĩ avei peteĩ mandu'a ojejapóva hína ko mbo'esyry ñemohu'ãme opa rupiete. Oĩ peteĩ mandu'a pe kuña Paraguái rehe ha ja'évo upéva kuña Piribebuygua. Heroína de Piribebuy rehe. Kuña py'aguasu, kuña mbarete, kuña Paraguái, kuña oñe'ẽva guaraníme. Ndaje kóva ko ñorairõ mboyve oikókuri pe Piribebuýpe. Ha el 11 de agosto López oĩ campamento Cerro León-pe, Piraju ypýpe. Ha ndaje oñepyrũvo oguata ojupi pe yvyty ha ohasávo ohupyty Pirivevýi. Ha oikévo Pirivevýipe ohenonde'a chupe peteĩ mitãrusu katupyry ipyapýva. Avave guasu ndoikuaáiva chupe. Ha upévare che pe aikoha rupi amombe'u opavavévape. Pedro Pablo Caballero, Pirivevýi ruvicha, comandante de la plaza de Pirivevýi. Ha péa oñembojávo Lópezpe he'i chupe, Che ruvicha epiánte nde, tereho ambue tape rupi ha che ajokóta umi brasileño-pe. Terehónte nde, ha che ajokóta chupekuéra. Che ha'e opavavévape, oĩramo péichagua he'íva huvichápe, ohayhúma va'erã huvichápe. Oikuaa porãgui mba'e vai ojehutaha hína ha ha'e he'i chupe terehónte. Ha oho López ha el 12 de agosto voi porã oñepyrũ ñorairõ Pirigueguípe, 16.000 brasileños ha oje'e haimete 3.000 rupi oĩ umi Pirigueguigua. Ha oñepyrũvo pe ñorairõ sapy'aitérõ g̃uarã hetápema ojejuka. Iko peteĩ pytu'umi oñembojoapyjey ojejukave ñane retãyguápe. Oiko jey peteĩ pytu'umi ha kóa ko aravo riremi oike jey hikuái ñorairõme. Ha pépe oñepyrũtavo oĩ peteĩ ñane retã ruvicha Pirigueguípe oĩva Pedro Pablo Caballero yke rehe, herajoapýva Solalinde. Ha'e ohecha amoite henondépe oĩ peteĩ kavaju ári umi brasileño ruvicha pe ñorairõme, João Mena Barreto héra. Ha péa pe ohechávo ha'e ohenói peteĩ mitãrusu, peteĩ mitã'i, papo ary quince áño rasami oguerekóva, Gervasio León, ha Solalinde, ha Pedro Pablo Caballero, ha López, ha Gervasio León, noñe'ẽi inglés-pe, noñe'ẽi francés-pe, noñe'ẽi castellano-pe, noñe'ẽi portugués-pe, oñe'ẽ guaraníme. Ha Solalinde he'i chupe, Rehechápa amóa pe kavaju ári oĩva? Ahecha, he'i. Ejapi ñandéve. Ha ojeity ha oha'ã ha ojapi ha ojukaite João Mena Navarro, Mena Navarro, Barreto-pe. Ha péa ojehúvo, upéi oiko peteĩ sarambi. Avei noñemombe'úiva, ojeguerokirirĩva, oĩ kuatiápe ko ha'éva peẽme ndaha'éi ha'e reíva, nimbora'épe omanóva, João Mena Barreto ojohayhu Conde Deu ndive. Mávape Conde Deu? Triple Alianza ruvicha, brasileño. Ha kuimba'e kuimba'e ndojohayhúva ha oikuaávo mávapa pe omanóva, el Conde Deu osẽ he'i tapeho, pejukapa. Pehapy ñande Pirigueguy. Ha pépe ou hikuái ojukapaite kuimba'ekuérape ha ndaje hemby peteĩ tasyo, peteĩ hospital. Ha pépe oĩ heta hasykatu ojejapíva ha umíva apytépe oĩ avei brasileño, poteĩ sa seiscientos oĩ. Ha mba'e ojapo hikuái ou ojuka umívape oĩ ñeñakã'o va'ekue avei ha omendy tata ha okái pe tasyo. Oĩ omombe'úva heta ára ndahi'aréi peve pérupi ohasáva ohetũ gueteri pe pire kaigue umi omano va'ekuépe, pe omano vaiete va'ekue. Ha upépe osẽ umi kuña. Ndaiporivéima kuimba'e, sa cien kuña osẽ. Kuña oñe'ẽva guaraníme avei. Ndoikuaáiva castellano, ndoikuaáiva portugués, ndoikuaáiva inglés ha liméta jekakue. Yvyra, ita, ytaku rehe osẽ ombohovái brasileño-kuérava. Sapy'aitérõ g̃uarã haimete ojejukapa. Ha umi kuña opyta va'ekue hekove rehe, umía rehe umi brasileño oñembohorypa. Orairõ umi kuñáme, ha upe rire ha'ekuéra oikuaa hye guasu hague brasileño-kuéragui. Ha pépe umi kuña ojapo peteĩ mba'e Chérõ g̃uarã noimeraẽva ikuña apytépe ojapóta. Ipyapýma arã kuña ojapo hag̃ua umi kuña ojapo va'ekue. Oikuaávo hye guasu hague brasileño-gui ojuka hetepýpe, hyepýpe umi mitãme. Ani hag̃ua oguereko brasileño ñemoñare. Taha'e pe kuña Paraguáipe kuña guarani pe oñorairõ va'ekue namombyrýi ko'águi ha oñe'ẽva guaraníme. Ha umi ami kuña rembiasa ha Pedro Pablo Caballero ha Solalinde ha Gervasio León rembiasakue oñembyaty avei ko kuatiápe. Pe kuatiápe guerahávape oĩmbaite. Ha ipahaitépe, opávo pe ñorairõ, opa potávoma ka'aru, ogueru hikuái Pedro Pablo Caballero hembireko ha iñemoñarépe. Oñembohory pe kuña rehe, hembireko rehe, orairõ pe hembirekópe umi ñorairõhára brasileño-kuéra, ha upéi mba'e ojapo, omomaña pe kuñakarai iména oĩha oty, ha Pedro Pablo Caballero oñeñapytĩ ipo ha ipýgui irundy kavajúre. Ha umi irundy kavaju oñemongu'évo omboja'o Pedro Pablo Caballero rete. Péva ha'e pe karai joheipyre avave guasu ndoikuaáiva. Ha tekotevẽva ñande jaikuaa. Che nda'éi peẽme ñande pochy hag̃ua ko'ág̃a hendivekuéra jaha hag̃ua ñañorairõ jey argentino ha brasileño-kuéra ndive. Che ndaipota opavave jaikuaa momo moõguipa jaju, mávapa ñande, mávapa ñande sy, mávapa ñande rukuéra, ha umíva oñe'ẽmbaite guaraníme. Pe og̃uahẽvo ijapýpe, el primero de marzo 1870, pe ñorairõ guasu, López ojejukávo, ohasa peteĩ arapokõindy, una semana, ha pe oñembohérava el ejército de ocupación onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe prohibido la enseñanza, el uso de la lengua guaraní en las instituciones educativas. Una semana haguépe. Ha mba'ére vaicha peẽme ojapo hikuái péva? Pe ñorairõ oñepyrũ mboyve ha'ekuéra okyhyjéma voi guaranígui. Ndaha'éi voi ko okyhyjepa ñandehegui, okyhyjéne ñane ñe'ẽgui. Ha he'i va'ekue peteĩva opytáva mandu'arãme, Bartolomé Mitre, he'i va'ekue ñande jajukaséramo Paraguáipe tekotevẽ jajukara'ẽ guarani ñe'ẽ. Ha péa pe López omombarete va'ekue ha opávo omanóvo López peteĩ ára pokõindy una semana-pe ha'ekuéra he'íma anive hag̃ua ojepuru guarani. Ha pe arapykuéri ou pe ñande rapicha oñemoñesũva oñe'ẽ haguére guarani. Ha pe arapykuéri oĩ umi ñande rapicha ojejurupetéva guaraníme oñe'ẽ haguérehe. Ha heta opaichagua jejahéi. Ha jepémo péicha pe guarani nomanói ha nomanomo'ãi oĩ aja ha pe ñane irũnguéraicha ojepy'apýva oñeha'ãva oikuaave pe ñane ñe'ẽ ha osẽtava ohekombo'e mitã ha mitãrusukuérape. Upévare importante mbo'ehára pyahukuéra ha temimbo'épe omohu'ã mbo'esyry kuaaypy, peikuaa mba'épa oguereko hyepýpe pe kuatia'atã pegueraháva. Mbo'ehára Rubén Ovelar ha'éva Ateneo motenondehára táva Primero de Marzo-pe, ndéve ha mbo'ehára Nelson ha opavavete nendive omba'apóvape heta vy'apavẽ tembiapo porãita remotenonde rehe, mburuvichakuéra apeguávape aguyjevete ou hague rehe ñanemoirũ, ha pe che irũnguérape avei ha pende ru, pende sy, pende rogaygua, pene ñemoñarẽve oĩva ko'ápe heta vy'apavẽ avei peẽme ko ára tuichaitévape. Jaguerovy'a ápe ñande rapichakuérandi mba'e guasuete ohupytýva. Aguyjevete peẽme che rendu haguére.